Pamiętamy tamten wrzesień i pamiętamy 101. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Bo, szanowni Państwo, jeżeli legenda jest historią w zgodzie, pisał wybitny historyk, pierwszy kronikarz obrony Lwowa Adam Pruchnik, jeżeli to, co głosi legendarna opowieść, znajduje swoje potwierdzenie w historycznej ścisłości, staje się legendą wielką, pożyteczną pomocnicą historii. Wtedy bowiem legenda, stanowiąc swe piękne opowieści o wielkich bohaterach i niezwykłych wypadkach, niesie przed rydwanem historii gorejący kaganek prawdy. I oto za chwilę utwór, który powstał na początku marca 1915 roku podczas walk pozycyjnych nad Nidą i był dedykowany wówczas komendantowi. A Kasztanka, słynny wierzchowiec Piłsudskiego, został ofiarowany mu 9 sierpnia 1914 roku w majątku Czaple Małe przez Eustachego Romera i służył komendantowi zarówno w Legionach, jak i w Wojsku Polskim do listopada 1927 roku. Czyli jedzie, jedzie na Kasztance pieśń o wodzu miłym. Komendancie, miły wodzu mój, hej, hej, komendancie, miły.